Millise meeskonna eest sõidab kuulus autosportlane Ott Tänak või kes on ta hariduselt? Seda uurime täna Tallinna tänavatel ja need, kes teavad õigeid vastuseid, võidavad superlaheda T-särgi. Tere, proua! Siin on teie elu võimalus. Võite üks tasuta T-särku. Ma küsin teid paar küsimust, võtab minut aega. Küsimused siis puudutavad meie rahvuskangelast nimega Ott Tänak. Kui suur ralli vaataja oled? Ei ole eriti suur. No, tean, kes on Ott Tänak ja Rovanper, aga rohkem eriti mitte. Aga Marko Märtin. No, tean ka. Mis sa arvad, millise autoga ta sõidab? Mis meeskonna eest sõidab Ott Tänak? Millised need ralliautod on? Jaa, seda võiks teada. Tõesti ei tea, ei ole kursis. See on siuke Aasia pärase nimetusega, mida on meie tänavatel ka hästi palju. No võin sulle variandid anda. Ford, Toyota või Hyundai? Toyota. Vale. Kasuu Racing, ei ole või? Nüüd on ta vahetanud. On või? See on üks idamaisi nimega asi. Äkki on Hyundai? Hyundai. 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 Läheb lukku. Jah. Sõber on nõus. Jah. Hyundai. No praegu on ju Hyundai peaks olema. Hyundai. Mis autoga ta sõidab? Selles mõttes Hyundai muidugi. Hyundai, muidugi õige vastus. Ja. Aga palun. On Tänakita peale ka juurde. Ei ole Tänakut, aga Tänaku toetaja. Aitäh teile. Aga suur tänu teile. Ja, aitäh ja. Teile, ilusat päeva. Teile ka. Kes on Ott Tänak hariduselt? Tahaks pakkuda mingi reaalharidus äkki. Ralli magister. Ralli doktor, lausa. See on hästi loogiline variant. Äkki mingi autoremondi luksepp. Ma võin sulle anda variandid, kui soovid. Jah. Esimene variant põdrakasvataja, teine variant laotöötaja, kolmas variant automehaanik. Mehaanik? Automehaanik. Niisugune autotehnik. Kas ta on mingi automehaanik või? Ja automehaanik. Et siis ta ongi nagu mehaanikharidus. Täpselt õige, automehaanik on Ott Tänak. Palju õnne sulle. Aitäh, suurepärane. See siis juba homme selga. See läheb homme selga. Tava ikka.